Ecche olode 16 tarik, MBRS Foundation Day, Mahabodhi Residential School-an 16 tarik January jormodin. Ecche se function-ot hiju tomare vlog banebatte, vlog degebatte ai. Bekkune deba, hi hi program soli jebo, bekkani tomare dega obo. Aja gorong juni gom lagile, hoito toma posaba te paron. Jara jara aso Changma jat ijebe, like guriba, comment guriba, subscribe guri diba. Bekkuno sidu hojoli thebo. Te mui vlog-ko jabottore uguredi udine bekkun program-ot tenade banene bane bekkani mui iyot add guri dim mui. Bekkunore juju, ecche Mahabodhi Residential School-ot Mahabodhi Foundation Day program start obatte jar. Senotte guardian-une, satro guardian-uno sidu bohut hojpana gojang, jehetu tara durot hinette tara mili nw aronni. Hodok mane tara posaba une nanakkan perform gotte somoy sebar daro jelo obol, hintu se no pelak. Sette mui ecche iyot vlog banem. Sei live-ot je je nahi amar loge sumar budi age, sei bekkuno sidu mor MBRS-or jormodinor upolokke bekkuno sidu huji hoda loge baledi hamona janangor. Te ikkunu sei loge mui amar program-an hiju mui tumi hobor po para made sunebatte jangor. Bego angmolim ami mombatti jalebong, je mombatti bo nahi gyanor symbol of knowledge gurinei, gyananor ekko symbol ijebe ami je duri sibere Buddho dhormo onusare light of symbol, sorry, symbol of knowledge ijebe je ami siye mani mombatti bo, sei mombatti bo jalebong. Ei mombatti bo jalanar mul uddeccho olode amar ei MBRS-or je aims and objectives age, legar loge dhormo sigena, sei loge amar satro satri aro amar loge je nahi somar bodi than, sigunor gene tarar jok jokke gurinei joli uttak, sei amar uddeccho. Legar loge dhormo loi, sei loge nanan hittedi, hamodi aro nanan genor soge tok tokke onei oi pudi uttak, sen amar ei Mahabodhir uddeccho. Sei uddecchoganor lokko gurinei ami mombatti bo jalebong. Mombatti bo jalanar pore amar ekko hub medhabi satro, class 9-or Kusum Priyo, te devotion guribogi. Sei pore amar chief guest te ei MBRS-or jormodinot cake habibogi. Sei poredi amar habil satro Tisosti aro tar somajje lunei amar MBRS-or je ekko official song age, official je ekko git age, sei gitto loi tara sobabo huli dibekke. Sei pore amar soba hulonir hoda hoi sunebogi amar ekko habil mastor Sir Bishal Chakma. Sei pore amar sigon sigon sitti sogunottun ami hoi ekkan nach, ekkena nach ebong sei nacho degebakki Ejina Chakma aro tar somajje. Sei loge thebo amar di ekkan hoda, amar chief guest dangor gorbattun. Sei pore aro ekkan nach degebakki amar sigon sigon sitti so Riya Chakma aro tar somajjegune. Sei loge thebo, sei pore thebo amar aro hangodik mulloban gunor gunor hoda amar mani gorba Sir Sudibottun. Sei pore aro naji degebakki Isma aro tar somajje. Hub mone gorong dol gurinei jai jukkol gocchon. Sei pore ami hanekkon jirebong. Sei jirenar loge ami amar je hiju hebar jinis jai jugol gora oye, seni hebong. Hanekkon pore aro amar second session suru obo, ditiyo pala suru obo. Sei ditiyo pala soba huli dibekki Kolyani aro tar somajje tarar ikko dhormiyo gan doi. Gan mulloban hoda suni pebong. Sei pore aro naji degebakki sigon sigon sitti so Masum aro tar somajje. Sei pore amar iyot je special guest ecchon, sei special guest-ottun je hono dijon hoda hoye thele malen ami tarare hojoli guribong, tara ei sobat tarar mulloban hoda amar loge parchar guri paribak. Sei pore thebo amar hammo mattor Sir Bronto Lal. Te sei pore amar program-o ses oi jabogoi. Senat iben amar ecche ei program-anor sodagan. Te ikkunu ar bej somoy no taninei mui hojoli guribatte je amar bego dangor gorba. Te amar ei genor alubo jali dibellitte. Priyo, te amar devotion-an guri didogi. Close your eyes. Let's say sadhu 40 times. Sadhu, sadhu, sadhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Triratna bondona guribong. Okāsa okāsa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dipa puja. Gana-sarabba dittena dipena tamadamsina tilakadipa sambuddhaṃ pujayami tamo nada. Dutiyampi gana-sarabba dittena dipena tamadamsina tilakadipa sambuddhaṃ pujayami tamo nada. Tatiyampi gana-sarabba dittena dipena tamadamsina tilakadipa sambuddhaṃ pujayami tamo nada. Program-o first session-o thum oye, ikke gurogunore ami refreshment bak guri dibatte line-ot darei deba je gelo. Te adami paralle jara ecchon, sigunore refreshment de oye. Te ekkene gurogune tara refreshment hebak. Se porendi te aro 1ta baji second session start obatte jabo. Se poredi te program-an thum obogoi. Aja gorong gurogune bekkun huji agon. Second session start obatte jar. Senotte jara jara ei block-ko sela guardian-uno sidu bottoman sire no uribatte hojoli. Jehetu tarare je dole sa oi. Ikke aro second session-otte bekkun refreshment hei ai uguredi uttonnoi. Bohut gom lage enekke somoyot toma posaba une nanakkan participate guribatte sujug pan. Emon taror lachchani ekkuredi thai, lachchani bangi jai oi. Jemon nahi Kusum Priyo Chakma te ecche opening ceremony-t bondona perform guridi. Iyeni senotte posabare sikke dena obossoi dorkar. Mission school onusare missionot ene ejoni tara bondona no janile ekka laj gore para oi senotte. Principal sir-e abada hure surprise gurinei announce gullo, bekkune ek side bhat tebong gurinei. Bhat tebong ei ayo. Ani. Ka huji? Bekkun huji? Eh? Bhat tebong, ha? Ecche. Accha, thik age, tale. Ta? Begun ekka milegun ja tumi. Ta, milegun tumi jebayo, gadi gada ready guri theba de.